Guys, selamat pagi. Mancing lagi kita, guys. Biasa ini nganu apa? Hose ganti. Di hose paling is the best. Intones ngentit pokoknya. Nang elu guys ini, guys. Coba lempar di titik situ aja. Soalnya seminggu yang lalu itu saya dapat berapa ya? Dapat 2 ya, Tom ya? Dapat 2, saya agak lumayan. Seminggu atau 2 minggu yang lalu kayaknya. Lupa ya. Seminggu. Ya wis, guys. Dilok wae to anak lek mancing ya, guys. Tak badike cocote iwake. Nih, guys. Swim, komen. Ini handmade. Nganu ini, orang Magelang juga ini. Killer ini kalau air bening Om Londo kayak gini tuh masih mau, asal kalau kayak gini apal sama titik ikannya ada di mana. Mainnya kayak gini, pelan bisa, kenceng bisa, tergantung selera masing-masing. Kalau saya biasanya ya kayak gini, kenceng mainnya. Pakai swim itu kalau airnya nggak bening banget susah ya, guys. Karena itu bening. Pakai swim, pol bagus sih. Kalau air agak keruh gini yo, kalau apa apal sama titik uncalnya yo enak aja, guys. Pasti ada sambaran. Baru ngomong anjing mocel, baru diem, guys. Mocel, guys, pakai swim. Motel, guys, lumayan besar itu. Belum rezeki, kita ulangi lagi. Wah, biasanya tapi kalau udah motel itu pergi kan nih. Tapi nggak apa-apa, coba-coba aja. Lumayan itu ya, sekitar 25-an senti tadi itu. Nggak apa-apa, coba lagi, guys. Motel Sulawesi sentina nih. Kira-kira kok rawa-rawa kayak. Rawa-rawa. Sulawesi sentinan mocel. Gue kira nganu ya, ora ngatasi ya to yo. Lele nganu iki apa? Kurang landep lah ya yo. Kowe nggo sapa? Buki, aku nganu nggone bangun cong cerita landep ngomong karbon. Nah, kan rada kandel. Seka melu-melu gue cuwak.
Panas ya Tom nurun. Awang dhuwur kerasa, Cuk. Mungkin iki doyak der ngono kuwi anjing, malah ngucul, Cuk. Tukik. Mantepe kurang apik koyoke. Ojo. Hah? Laren bareng. Fuck. Kalau melintir-melintir nyebeli tenan.
Ini pakai popper ini guys, handmade dari temen. Tuh nyantol cuk tane. Kerekam Tom. Jangan lip grip gede pas, lip grip pas. Udah apa lagi Tom? Guys, lumayan ini size 30 ini. Jos. Ini yang banyune terus. Nyah. Tak jolke meneh. Sesuk nek wis gedhe aja lali karo aku. Sing lali cukup mantanku. Kowe rasah. Oke? Nah iki patut dilupakan. Boncoster kok yo. Boncoster official.